Bob, jelaske kau ditahan karena ngapo ini? Di kantor polisi ni. Ya, pembunuhan. Bunuh siapa? Siapa yang kau bunuh? Ayu samo cewek. Ayu kau samo? Yo. Samo? Cewek. Cewek samo kau. Cewek kau. Ngapo kau bunuh? Kesel. Ngapo kesel? Ayu kau dulu berapa kali kau mukul? Tiga kali. Tiga kali di bagian? Kepala. Bobi, kau kan sudah munuh ayu kau samo cewek kau yang kau anggap, kau sebut diduga ini, punya hubungan sesama jenis ya tu. Iya. Ngapo kau cak santai nian habis ngebunuh ni? Ngapo kau cak santai nian? Maksud aku dak, cak dak katik penyesalan cak itu. Ada penyesalan tu. Tapi? Tapi lah, cak mano lah, sudah lah kepalang. Lah terjadi. Iya. Ayu kau lah berapa kali ngambek cewek kau? Yang kedua kali. Oh. Memang ayu kau tu tomboy apa cak mano? Iya. Wong tua kalian di mano, Bob? Apa? Wong tua. Wong tua ada di kampung. Di mano? Di Kubusan. Hah? Kubusan. Jadi kau di Palembang ni dengan ayu kau be? Yo. Oh, gawe kau apa? Sopir. Ayu kau gawenyo apa? Di Alfamart. Sebelumnyo kau curiga dak ado hubungan apo antara ayu kau dengan cewek kau tu? Oh, memang ada curiga. Cak mano? Selidik ya kan? Heeh. Belum terbukti kan apa-apa. Heeh. Tapi lah sudah menonjol hal-hal yang dak masuk di akal itu kok. Cak mano? Kadang-kadang ngajak cewek ke jalan tidak boleh. Larang-larang itu kan. Ayu kau intinya lebih nempel lah, maksudnya cewek kau lebih nempel lah dengan ayu kau daripada dengan kau. Iya. Lah berapa lama bercewekan? Nah, setahun lebih lah. Lah setahun lebih. Yang sebelumnya? Cak itu juga. Jadi putusnya? Ya, karena cak jalan nak nikah juga. Padahal nak nikah bulan berapa kau? Jujur aku. Hari ini nikah, hari ini. Hari ini? Yo, nikah siri dulu kan. Kapan? Hari ini. Ini hari Senin kau ni. Iyalah. Rencananya. Kalau idak kau habis itu. Iya. Nak nikah rencana. Oh, rencana kau nak nikah. Ngapo nak nikah siri? Pacak nikah ini kau ni resmi. Oh, ada duit banyak kan baru nikahnya. Ada duit tidak cukup. Cewek kau tu memang tidur di rumah kau. Tinggal di situ apa cak mano? Tinggal di situ. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.